To jest Dawid. Wraz z tatą Aleksem, mamą Ewą i młodszą siostrą Emmą przeprowadził się do Europy. Oswajanie z nowym otoczeniem przebiega całkiem dobrze, zwłaszcza po odkryciu islandzkich naleśników. Emma jest bardzo podekscytowana uczęszczaniem do przedszkola w nowym kraju. Jednak Aleks i Ewa nie do końca wiedzą, co jest dostępne dla Dawida. Podejrzewają, że Dawid jest niepełnosprawny, jednak nigdy nie byli w stanie tego zdiagnozować. Na Islandii dzieciom niepełnosprawnym oraz ich rodzinom przysługuje wiele praw. Dawid ma takie same prawa jak inne dzieci, ale ma również prawo do specjalnej pomocy z powodu swojej niepełnosprawności. Na przykład prawo do przedszkola z dodatkową asystą. Dzięki asyście Dawid i jego rodzina, tak jak inni, będą mogli cieszyć się przyjaznymi warunkami życia, a jego niepełnosprawność będzie miała jak najmniejszy wpływ na jakość oraz perspektywę życia Dawida i jego rodziny. Asysta zapewniana Dawidowi nie ma wpływu na prawa i status innych członków rodziny. Asysta dla niepełnosprawnych dzieci i ich rodzin musi być kompletna, a konwencja ONZ o prawach dziecka jest częścią islandzkiego prawa. Równe szanse dla wszystkich dzieci. Aby uzyskać więcej informacji, skontaktuj się z Troszka Help, Krajowym Stowarzyszeniem Niepełnosprawności Intelektualnej, pod numerem telefonu 588 93 90 lub wyślij wiadomość na troszkahelp@troszkahelp.is.